Ngoja franga yangu kwanza. Mr. Kitaki bro ukimuumiza mimi ngoja kwa tuko tunafaa kipindi. Mbona sasa hivi? Mimi nataka hapa watu wanaona. Ingia gatoe. Hatutaki bro. Ngoja kidogo. Ngoja kwanza vya hivyo. Ngoja tusikilizane kidogo. Rofa ano mwimbi. Ipate ndogo takuumiza sasa Ipate ndakaumiza. Mwelewane kwa franga yangu. Ndakuumiza. Wewe jenzo kuri neza rukinabi yaheze niyo mva no canda muhebera go. Ngoja kwanza, sikia kwanza. Ngoja. Wewe acha kwanza. Acha wewe. Ungiriza murekurane kwanza. Ugwene numuhenere akwita ikiburanye. Kuba bigize rero. Reka ndamwereke hejuru y'inkoko ko hari hidendo. Hejuru y'idendo naho hariho sakabaka, hejuru sakabaka hari igikono. Umubono. To amiguru mu batu na burefu. Zinishitwa dogo ni kwambisho kwe. Mina kwa kama ukari usinyone. Kada baca umugani mu kirundo uti umwana w'ubwenge yumvira mu nduru. Reka ndabikore nkuko bivuze. STV every story matters. Ba STV mumeze bien, Jenny Fresh ni wa musore wanyabasha gukora byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo bigende fresh. Ndaguha bizu wewe uri kurankurikirana nkongera nkaguha chance kuri wewe bimeze bien. Ndi kumwe n'umupetsi ambwiye ati nayemeje gukora ikiganiro na Melissa, nayemeje gukora andisho ariko nini andisho nkuko mubizi ni ikiganiro canje ko kirakora kiriko kiraca kuri STV bikagenda fresh. Umupetsi arambwiye ati je ndaguha show irutiyo Melissa yaguhaye ati ntunjana atakiganiro mpaye ubu nyene part 2 vipi kwanza boss? Safi bro. Meshi lakini mimi safi tu. Unaitwa nani? Mimi kawaida naitwa Marabera lakini napenda mtu ataniita with future. With future. Yeah. Siguriki with future. Jewe future wizi ikazo wizi wo muri kazoze. Yani ni uzo agusa mvuga wizi. Uzo bisigura umurozi future ni kazoze. Uzo bisigura umurozi. Ugo uzo nururimi nyabana. Nururimi nyabana. Zururimi gusa nanje ndavyumva uko tout simple. Tout simple. Aga Faransa karimo. Baba rega. Twarize naho tutayamazi. Wowe wagwambye ngo mumesho. Ugo mumesho ibijanye n'ikirere. Show ibijanye na Kiriku Aikis. Urazi naye. Yeah, ni best rap. Atoko twarofa ano mwimbi. Ipate ndogo takuumiza sasa Ipate ndakaumiza. Mwelewane kwa franga yangu. Ndakuumiza. Wewe kwanza. Goreta miguru ya kupenga mamu watu. Ona umwimbi. Upeti aliniambia anataka show na Kiriku. Yani wa 5 video naye. Yani upeti sari ndiranganye kamazima franga naye visi aziona. Na hiyo show ya Kiriku sai na hiyo video ya Kiriku sai iona. Mimi sana tani pate franga yangu. Anaonesha karatasi tu inaonekana aje. Karatasi na tatu kwa marafiki uri ndanganya mimi natasa franga yangu. Marafiki wewe na mbona mimi marafiki na Aikiri tu. Hakuna. Wote tu jamani akili. Mimi yule ni rafiki yangu sana. Franga yangu sasa. Uri nipatia rari nionyeshe karatasi. Batatusikiliza bila una karatasi. Baite wewe unataka baba. Franga yangu hakuna birefu. Kama kupenga mama. Hakuna birefu. Hapa utatoka hapa. Franga za wapi? Bila karatasi. Bila karatasi. Beba karatasi hivi abisema wapi? Bagano niseme tuliandika mimi na wewe. Mimi nata franga yangu. Acha nisikupige saa hii ona utaniweza? Nafanya kuwata. Ngoja kwanza. Shafika chini. Ngoja franga yangu. Beba franga yangu kwanza. Mr. Kitaki bro ukimuumiza mimi ngoja kwa tuko tunafaa kipindi. Mbona sasa hivi? Acha nisikupige. Mimi nataka hapa watu wanaona. Ingia gatoe. Hatutaki bro. Ngoja kidogo. Ngoja kwanza vya hivyo. Ngoja tusikilizane kidogo. Wewe witwa none kwa. Je, nitwasenga Imana Martin. Byagenze gute rero? Uyu mupeti je namutije amahera ambwira yuko agira kore nuze indirimbo na Kiriku. Avuga ati je iyo ndirimbo ko yari umustar akomeye azwi amaze kumbwira ko indirimbo izokunguka cyabwa ati amahera rero ndagutije muyinga imwe ndayakeneye kwera amahera mu iki giharagoye tego iyi nga mbere ya kabiri ya gatatu ire ni ya kane ndamufashe. Urafise video yabifashe. Meze kugibara twumviriza twese. Urafise video yabifashe. Nawe inkono abavye bagikwiye. Amaze kumbwira ko kamera zo yama ndamurindiriye nubu. Uyu musore niho duhuye acatangura kunkurira amawayizi nabwo ati peti yangu. Abantu baratwumviriza. Bari muskitini we Babylon wanje. Abagabo ngaba barahari baravyumva. Bikware kupatia franga ngapi? Oya wae nipatia talale huyu jamani Babylon hapa sa simu yuya ata namuona leo kubeshe yagushikiye kugufata nawe sinone bashaka kwinkwa navye bagikwiye cyambo ciwe jewe gusa no gona umufana wa Kiriku nyene musanzwe muzi ndamufana sana nk'umubono to amiguru mu batu na burefu zinishitwa dogo ni kwambisho kwe mina kwa kama ukari usinyone hivi dogo Mebana ni yuwa dogo. Peti, jangu bitikomine nabuzi intara. We nukuye n'inkono. Dogo rana jengi chiga dogo banyita Shetani boy uzobaza amateka yanje. Peti yangu. Kandi nubu uzobaza ni Shetani boy. Itereje kwera
nta birebire ushobora kumbwira kumera yanje nta birebire dogo ni vuwe vuwa ni vuwe au utaenda fasi na watu wako hapa watakunisaidia vuwe wone mbona ni mifupa tu unaziona hapo mengo wicara mu munyu nucika gusamera nje tayamaye abantu baratwumviriza umvirizane baratwumviriza wewe nucika sikia sana bambege nabumvirije sana rega bingene bimeze no ajamana kabono karahonye no none avuga ko utamuha amahera none wewe wibaza ko mutsinda gute kubgaho je kubwe wanje kubona amahera ari icabona bazi oya ikubeta cabona je namuhaye kabugenzi mugambwero kazoyama kuyare wamuhaye kabugenzi ni guheberana umwizera nyene kabugenzi je naje nzokora neza ruki nabi yaheze nayo mva no ca ndamuhebera gute udasihem uripatia rare panona nane we ukijinikana hapa mu batu naminda miye Acha nisipige filime bagupi. Nubunyane no babubipe no canda kuzimya ncangira no canda kugira buji kugira buji. Wewe miguru ya hivi na yapiga. Ukusukonda nukumuka abonze bari gime bukora mishtua kidogo. Sasa we hautaki kunipa franga ni kuonesha bumesha. Ngoja kwanza sikia kwanza. Ngoja we acha kwanza. Acha we. Umviriza murekuwa ni kwanza. Amahera yanyu ngaya. We umviriza. We ngoja kwanza. Umviriza kwanza. Muachiliane kwanza. Ndakaulia chini. Utamuona wewe ndio uko chini. Hapana sasa kama juu. Utamuona. Wewe pesa talipa franga. Sikia watu elewane sasa. Mimi niko nafana wewe pesa kipindi. Tena na mimi simu yuwe vile. Sasa chenye kiko ni iki. Jukubera ibintu bigende fresh. Mwe mwarisha ujanye icyambere cyo nangahe? Afite ibihumbi jana. Siasa ne bambege. Twandise. Ishobora kuba wewe umviriza ni wowe umwishutse. Ico yoba kubera ayo mahera. Bikugaruka ko wewe kandi uri hana yasumba. Oya uyu mupeti je ntara icyo yoba cyose asumbwana hozagara nta nkurikirana. Umviriza nawe nta muntu numwe anganiye agaciro n'ikindi kintu ntibiba. Umuntu wese kuri jewe nego nta numwe angaye agaciro n'uwundi. Kuri jewe ni mumurusha agaciro ya muhe. Kanzo kuri neza ruki nabi yaheze mva no muhebera gute. Utaimba sasa turendikania wapi? Ndaje gatasi tunalikania mimi na wewe. Unaona haraki uitoe bila kuandika. Raki. Sa uko rafiki yangu naweza ni kazi heba lakini saa hii saga juu shati akanyaro. Siwezi ni kazi heba franga. Kuera kunaga urafiki kuera dogo. Kuaga. Kopesha umuntu amahera vya vrai. Muze murandikirana. Ubu ndabibonye mugo ntashora kucika. Ikintu kutoza gutahura. Impamvu sikugucika. Ishobora kuba nubwo yo kubabaza mukababazanya nta nyungu. Rego uyu mupeti ndamujanye mu gashinzo ndamukunda nzobashatse ko twumvikana. Ni inkoni. Inkoni kandi n'abafise ingufu ega nabariyemera. Rego izo ngufu nazo ntazasumbye ingorane. Umbirira rero kugira bigende neza sivyo. Induru ihagarare. Nimba warayamoye amahera ari mwandikirana, je numva vyo bavyiza ukabihagarika. Nabihagarika. Ego. Umenye ingene wo mwishyuza buke nk'umugenzi nyene kujye mwayahanye pore kandi vyo bafasha mu buzima kuko ngaha ku isi ubuzima buragoye. Urashaka kwera ni wowe kubita mugirira nawe gasanga niwe bibaye nabi kuko ingwano nta umenye utsinda. Ashaka gutora ibuye imbugita bikaba bibi kuri yo mpamvu dutahurane kuri ico kintu cyambere ko rukwinda kubwiye ata preuve ufise nta namwe umutsinda rero musange kabugenze kujye bamuhatse rero je nkero zingena nagutije amahera kuriya neza nanje subira yame neza vyo bavyiza je nanje nkuko baca umugani mu Kirundi uti kananira abagabo ntiyimye nkuko babaca umugani mu Kirundi uti kananira abagabo ntiyimye nkuko bivuze kandi nkabanda kubanka mbona yuko nkuriye urumva kada baca umugani mu Kirundi uti umwana w'ubwenge yumvira mu nduru reka ndabikore nkuko bivuze mu bisanzwe rukeneye amahera cyane bagomba gukora muga amahera kuba nandi yakeneye nenye na amahera yo urudekwe no birimane gusaba ku rudekwe tubirimane naho kuneweza ni kashote ni maisha je nkuko amahera nenda yakeneye nkore nyene aga project iwanje kwera hari ibintu byinshi tugenda tuzi bimwe mugo kubera indoto dufise n'inzara ikabihari bigoye inzo ndoto bigoragorana kuguzishike amahera bigoye ntaje kwibyo janaro uranza utazo franga zikupatsiaga jo mukwandikira akuzini batiaga na tena tazi nipe huyu sisi mlipatia wewe sinipiga tunaandika wapi kwera namwikina mwe ndamwizeye tumugabo ati ugwenene n'umuhenere akwita ikiburanye je ko yabingize ibyo je naje nzokora revenge
nzokora revenge. wowe rero umunsi nawe yoguha sawa mutandikiranye nawe uzobikora uko ariko nzoca ndayagira isezo nawe ampaye. uriko urakora iciza gikore wirenganye bizogufasha ese no ubu nimba kwihakanye by'ukuri mbara kuko je ntavyo nzi nimba warayamuhaye by'ukuri je narayamuhaye wewe uzohomba uzoronka na yarutaye je narayamuhaye mugo kuba narayamuhaye habo kuba yanyimye ni imigishi wanje ni imigishi wanje je naje nkuko ndabivuga uyu mupeti ko abinyeretse nzokora ineza ari uko inabi yahetse oya ntuzokore ineza ariko inabi uyu mupeti uzokora ineza ibihe byose tusema anyeretse ubudasa umva anyeretse katana hamwe ndamuza ari mbere ndamubonye kandi afite yumva ideni tena gacashira koko nakanyaroti naho yama no yajya nka kwihakana kuba bigize rero reka ndamwereke hejuru y'inkoko ko hari hidendo hejuru y'idendo naho hariho sakabaka hejuru ya sakabaka hari igikona urumva icyo gikona rero ni jewe ubu nawe ni dendo reka ndamwereke ubudasa ngiye kumwereka gute rero kubumwereka reka naje nzorondera umunsi nzofata umuzigo wiwe kubera kidahura n'imisozi abantu kidahura n'imisozi hari n'umunsi yo kurondera ati mfasha ntumufashe kubera akazi yagufashe nawe kandi ndagushimire cyane kubu ntaho kubw'icyo kintu kubw'ubuntu bundimwo ndafise kwiyumvira uti kwera ubu ndafise kumukora neza mu gose ndayimwake mu bw'Imana igacibishirira imbere nkabironka no kundi muntu ndafise kuvyumvira je nkuko ntahura umuntu ndabana ninge nabameze kavuga uti tora gatwana imbwira heba ati tora ugende ubeho Jewe nivyo nari nshaka rero urakoze cyane kandi gonga kwanza ngaha tugonga zitanu ku bantu baba batahura ibintu ubuntu burihabwa n'ubugabo burihabwa kandi kora neza wirenganye brava kamari gukopesha izo franga sasa nimba byarashitse je ntavyonze ntunavyemere canke uvyanke ariko mu mutima wawe niwe uzikiriyo nimba yarayaguhaye ni vyiza kudahemuka mu buzima tureke nubwo batayaguhaye nundi muntu akazoguha ikintu uzokwiye kudahemuka nimba nawe ukabumva ko bikukozeko uzomurondere kandi muri babiri nibwitoba imbere ya kamera biyago vuga ati je vraiment nubwo nihagaze kujya munsi ndabona no kuko bizogufasha mu buzima ejo hari undi muntu wosaba cyangwa atari nubwo usaba je mbonye undi avuga yuko utamurishe ntazogwa usanga uri mu kibazo ntacu uvuye mu sivyo none kawaida watu wafupi na jamii yaga lakini jamaa kunipatiaga lale kusana natumia kode na natatumia watu wafupi na jamii ya ujamaa kunipatia lale sawa basi mwe mtaviongea mko wawili kama ni kweli mubikumbushana kama sio kweli mubikumbushane mko wawili kama bajama sema kama iko njala ni mchorea hata boku ya gukura atoe mudomo mu batu ngani kopesha laki sawa munde mubiongea basi pembeni merci beaucoup TV nongera ndabaha kandi kaze ejo na hija ejo kwigana bicha kuri TV welcome again and again konga tano kwanza hapa tumalizane fresh merci beaucoup STV, every story matters.